Республикӑри районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Вӑрнарпа Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Вӑрнарсем 2014-мӗш ҫул ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине палӑртрӗҫ. Район уйрӑмах промышленность производствинче пысӑк ӳсӗмсем тунӑ. 2013-мӗш ҫулпа танлаштарсан 15% ытларах. Август фирмӑпа Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ промышленноҫ продукцине 78% нумайрах кӑларнӑ. Аш-какай комбиначӗпе типӗ сӗт завочӗ те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Продукци калӑпӑшне 20 процента яхӑн ӳстернӗ. Вӑрнар районӗ ҫулсерен капӑрланса пырать. Кунта социаллӑ объектсем хута кайнине те палӑртмалла. Ҫӗр – пирӗн пуянлӑх. Унпа тӗрӗс те пӗлсе усӑ курсан лайӑх тухӑҫ пухса илме пулать. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 48 000 тонна ҫапса илнӗ. Вӑрнарсем ҫак кӑтартусемпе республикипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Районта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене премьер-министра тӳрремӗнех пачӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен специалистсем ҫитмеҫҫӗ-мӗн. Паянхи куна районта ҫак тытӑмра ҫирӗме яхӑн ваканси. Иван Моторин вӗренӳ заведенийӗсенчен вӗренсе тухакансемпе пуҫаруллӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура шкул ачисене ӗҫе юратма хӑнӑхтарасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Вот мӗнле те пулин шкул ачине ӗҫлеттермелли решени. Если паян ӗҫлеттермесен атьсене, ыран ӗҫлемест. А тепӗр кун ҫултан еще хуже пулать. Эпир хамӑр та вот мӗн пӗчӗкрен шкула кайма пуҫличчен, наверное, ҫӗр ҫинче килте ӗҫлесе ӳснӗ. Но паянхи законсем мӗнле шкул ачисене ӗҫлеттерме пуҫлатпӑр, ҫавӑн пек прокурорсем килсе сразу мӗн ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Так ведь? Но кӑна, кӑна илтрӗмӗр, кӑна йышӑнмалла закон, федеральный закон пулмалла. Давайте эпир шутласа папӑр, е мӗнле ҫак инициативӑпа законпа тухса именно шкул ачисене хотя бы пӗр 16 ҫул тултарнисене производственсем ӗҫлемелли ҫинчен калаҫатпӑр. Экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри пӗтӗмлетӳсене тунӑ май республикӑн экономика министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Инна Антонова районти предпринимательсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма сӗнӳ пачӗ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин ҫӗрулми туса илессипе тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Вӑрнарсене 2015 ҫулта ача сачӗпе каток туса пӗтерес, ҫутҫанталӑк газӗшӗн парӑмсене чакарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑра граждансене авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ районӗнче 39 ҫемьене хӑтлӑ та ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тата 41 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарма палӑртнӑ. Ҫын чирлесен пӗрремӗш пулӑшу пани питӗ вырӑнлӑ. Юлашки ҫулсенче Йӗпреҫ районӗнчи ялсенче ҫӗнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем хута кайни те палӑртмалла. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ чылай лайӑхланнӑ. Экономикӑри ӳсӗмсем савӑнтараҫҫӗ. Районта пурӗ 798 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ларура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин йӗпреҫсене мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетес енӗпе ӳсӗм самаях чакнине палӑртрӗ. Районта агропромышленноҫ предприятийӗн аталанӑвӗ проектпа тӑватӑ предприяти ӗҫлет. Анчах та вӗсем элитлӑ вӑрлӑхсем лартмаҫҫӗ, ҫӗрсене ҫителӗклӗ минераллӑ удобрени парас енӗпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин асӑрхаттарусемпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Премьер палӑртнӑ тӑрӑх, экономикӑра хуҫаланакан кризис ял хуҫалӑх производителӗсене ҫирӗп аталанма май парать. Кунпа вара усӑ курса юлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев.